Dej twb nyab txij li no lawm, nej txhob ntshai thiab. Nej ntsia cov tsev no nws ploj li no xwb os, nws tsuas yog nyob qis qis es nws thiaj ploj xwb na. Saum tus ntug no nws tseem tshuav siab thiab, nws tsis tau yuav nyab los yooj yim os. Hnub no mus ces tshav kub lawm os, nej cov npaj siab yuav khiav ne nej txhob khiav thiab, nej nrog peb nyob Nplog teb los yog tias nyob hauv Nab Qhuas Luas no thiab os. Mus nrad, mus nrad, pais nrad, pais. Mus saib lawv cuab ntses, coj peb pais saib lawv cuab ntses ntshe yuav pais nrog lawv thov ntses mus noj. Nej saib mas, twb tsis tau txaus ntshai li, nej sim khiav na los. Ntsia qhov no rau hauv es tseem tshuav tob mus noj los pob. Niag ntaiv pem es tseem siab li siab, txhob maj khiav thiab lawm. Nrog peb nyob Nab Qhuas Luas twj ywm. Nej tseem ntshai nej tseem khiav, neeg ces twb tseem tuaj coob npaum no na, neeg tseem yuav tuaj coob tsheb ntses puag tod, muaj tas npluaj ncig nraim tej no ho. Lawv ncig nraim tej no, lawv twb tsis nco khiav, lawv tseem nco tuaj txhom ntses mus noj ne. Tej hauv no ces lawv tuaj cuab ntses tag nrho rau xwb thiab. Tseem zoo rau lawv tuaj cuab pem tas tas li, nej tseem khiav os. Siab loj thiab, txhob ntshai, txhob saib cov uas lawv hais lus xav txaub ntshai na. Nej yuav tsum saib cov uas hais lus me me xwb, cov dej no nws tsis tau thwm qhab yuav los nyab hauv Nab Qhuas Luas no na. Hnub no mus ces dej nqig mus lawm zuj zus thiab tsis los nag ntxiv lawm os. Ne qhov no tseem tsaus ntev mus no, tag puag pem pas tag wb los puag pem los. Txhob mus tsam koj ua npawg hauv koj. Peb cov dej loj loj no ntshe cov tau nqa npe tuaj nuv ntses thiaj tau coj mus tod tsev noj xwb os na. Lawv tseem tuaj nuv ntses hauv no heev li heev, tseem tau ntses li tau ntses hauv no. Peb tseem khiav. Los thaij nws no ces nws tsis tau ntses lawm os. Nej tseem khiav. Nej txhob ntshai ntshai os, dej tsis tau loj npaum li cas thiab os. Mus rau puag nram no, lawv cov tsev ntawm no ces kuv mam li pais ib qho hauv no lawm, kuv mam mus thaiv ib qho hauv no rau peb. Ob niag no sab sab, ob niag no nyob pem no, nkawd los tsis laib hauv no, kuv mam li pais ua ib qho hauv no. Qhov kuv yuav hais no ces kuv tsis tso rau peb hnov hauv no na. Thov kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tsis txhob ntshai qhov yuav khiav pais rau qhov twg li os na. Muaj ob peb tug lawv tuaj nuv ntses puag tom no. Nyab nyab ces rov qab los mus puag pem no dua na. Neeg tuaj coob tuaj coob tuaj saib os. Tej kev no ces tsheb tuaj nres tej no los saib dej na, lawv tseem nres tsheb. Neeg ces thaij duab zom zaws zom zaws. Hnub no mus ces yuav tsis los nag lawm, nej txhob ntshai os. Tsis los nag, nej cov npaj siab yuav khiav txhob khiav na. Dej loj loj tas zog li. Tshuav plaub tug ntaiv ncej ti theem thib tsib lawm os. Neeg coob tshaj plaws. tuaj coob coob tuaj saib dej os. Leej twg tsis tau tuaj no los txhob ntshai thiab os. Dej twb nce txog theem thib tsib xwb os, tshuav plaub theem saum no diam. Tshuav siab, tshuav siab tsis ntshai li na. Tsis ntshai li na.